Амма ытык туонатыгар айар тыллаахтар, талба талааннаахтар мустуохтара. Олоҥхо ыһыаҕа Муона Чараҥа ытык сиргэ буолуоҕа. Аммаҕа Олоҥхо үрүҥ тунах ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтэ түмүктүүр биэтэккэ кэллэ. Бу күннэргэ түһүлгэҕэ ыһыах репетицията саҕаланна. Онно тыһыынчаттан тахса Амма дьоно-сэргэтэ кыттыыны ылыаҕа. Кинилэр көрөөччүлэргэ ураты ис хоһоонноох театрализованнай көстүүнү, культурнай, спортивнай тэрээһини бэлэмнээн ыалдьыттары көрсүөхтэрэ. Олоҥхо үрүҥ тунах ыһыаҕар диэри аҕыйах хонук хаалла. Онон бу күннэргэ Амма дьоно-сэргэтэ ыытыллар бары субуотунньуктарга көхтөөхтүк тахсаллар, ыһыах аһыллыытыгар кыттарга оҥостоллор. Тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куораттан Саха цииркэ, Олоҥхо тыйаатырдарын артыыстара, култуура колледжын устудьуоннара уонна Амма улууһун олохтоохторо барыта тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылыахтара. Ыһыах сценарийын Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, бэйиэт Саргылаана Гольдерова Саргы Куо бэлэмнээтэ. Ыһыах сүрүн чааһын режиссера Сергей Расторгуев салайааччылаах Саха цииркэтин артыыстара театрализованнай көстүү ураты ис хоһоонун хас биирдии көрөөччүгэ тиэрдэр баҕа санаалаахтар. Эмиэ олох интэриэһинэй ураты хадыр бу цирка кырты хайысхалаах, цирка жанрынан хайысхалаах ин ураты соҕус открытие это представление алгыспыт барыта бу аһыллыыта интэриэһинэй ураты буолуо диэн эрэллээхпит. Онон бу самай сүрүн көмөлөһөөччүлэрбит Амма олохтоохторо, оҕолор, улахан дьоннор, ыччаттар, онон эрэлбит кинилэргэ эрэ. Амма дьоно-сэргэтэ Олоҥхо ыһыаҕар бука бары көхтөөхтүк кыттарга оҥостоллор. Репетицияҕа анаан-минээн нэһилиэктэртэн ырыа, үҥкүү ансаамбыллара көһөн киирэн үрдүттэн олорон бэлэмнэнэллэр. Автобус таһар. Хөп чаһыынан репетицияттан чаһыынан бартын чөй баатык маршрутунан таһан оҕолор дээч үрдүк репетицияларына сылдьаллар. Ата ас үөл өттүнэн хааччыйаҕа тигин Ас үөл өттүнэн аха хасты да таһаан кэлэллэр онно эбиэккэ буллана эбиэккэ чөй баатык бу управление культуры аһатар. Унан аһынан үөлүнэн хааччыйаллар. Олоҥхо ыһыаҕар көрөөччүлэргэ түөрдэнчэ айар күрэх тэриллиэҕэ. Ону таһынан спортивнай программалар эмиэ баар буолуохтара. Уратылары кэпсиир буоллахха биһиэхэ биллэн турар бу олоҥхо персонажтарын күрэҕин ыытабыт Федот Федотович Потапов аатынан диэн ааттаан тураммыт бу охонун көстүү буолуоҕа. Ол күрэх кэнниттэн эмиэ бу бастакы күн түөрт чаастан бу кэнники сылларга күүстээх үлэ барда. Михаил Михайлович Носов саха народнай худуоһунньуга биһиги киэн туттубут кини бу хартыыналарын тилиннэриигэ нэһилиэктэрбит бары маастардар үлэлээтилэр. Ол курдук кинилэр бу тиллибит чахчылар диэн ааттаан тураммыт бу хартыыната уонна бу тиллибит чахчыта диэн көстүөхтээх буолла дии. Ол онтукатын дьэ театрализованный дьүһүйүү гынаммыт таһаарыахпыт. Билигин түһүлгэҕэ тутуу бары үлэлэрэ мүрүйэннэр хас биирдии нэһилиэк ыалдьыттары көрсөр ураһатын оҥостор. Оттон нэһилиэк олохтоохторо үксүлэрэ кытыннылар, тэрилтэттэн эр дьоннорун барыларын ылаттааммыт бу субуотунньук бэрээдэгинэн оҥордубут. Уонна бу кырааскатыгар, мааскатыгар эмиэ нэһилиэккэ кыргыттарын аҕалтааммыт барыларын үлэлэстибит. Биһиги буллаҕына Амма Наахара нэһилиэгиттэн Бүлүү улууһун уонна Абый улууһун көрсүөхтээхпит. Уопсайа где-то 180 киһи буолуохтаах. Навеспыт бүгүн бүтүөхтээх, көрүүбүт бүгүн бүтүөхтээх. Ону тэҥинэн бу бүгүн отучча буолан киирэн краскалыы сылдьабыт. Биһиги хоту улуустарга сөбүт. Өймөкөөнтөн 72 киһи кэлэр былааннанар, уонна Муома улууһуттан 11 киһи. Эр дьоннор буоламмыт бу туох чороон түһүлгэтин оҥордубут. Субботник тэрийэммит Булугуртан эр дьоннор мустаммыт киирэммит үс күн иһигэр бүтэрдибит. Онтон былаана бүгүн күн бүгүн бу кэрэ аҥардарбыт кэлэннэр 18 кэрэ аҥар кэлэн бары бу күүстээхтик краска краскаламмыт бүгүн үлэбитин туттарыахпыт. Субу курдук Олоҥхо ыһыаҕа үрдүк тэрээһиннээхтик ааһарыгар, ыалдьыттар дуоһуйа сынньанан баралларыгар Амма дьоно-сэргэтэ санааларын ууран, күүстэрин холбоон үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Лидия Яковлева, Илья Лыткин, Саха сирэ күнтэн күн.